Ахча читіспинчеткен туста пірдеезі киртінмеен Хубаҷырдағы ӱс хадылығ поликлиниканы хатап пӱдіріп пастир на. Чехословакияның правительствозы Русалның полызиинаң 10 миллион чарым салковай ахча таап, аны орыннаң тибіретібісті. 2017 чылның октябрь айында алылған чарадығ чуртасха киріліп пастабысты. Наа поликлиниканы пӱдіріп пастаанда, пір кӱнде 350 кізінің хазиин сыныхтап, имҷілерзер кіріп алҷаң оңдай кӧрілген полған. Прай пӱдірерге 124 миллион ахча кӧрілген. Че ол пӧгіннер толбааннар. 2011 чылда пасталған тоғыстар ахча чох 2012 чылның январь айында тохтадыл парғаннар. Хайди искірче Хубаҷырдағы ӧӧн имнег туразының устағҷызы Евдокия Чебочакова, наа поликлиниканың пӱдізіне амды алызығлар киріл парғаннар. Пастағы хадылда палалар пӧлии орнығар, ікінҷі чардығында хирургия, травматология. Ікінҷі хадылда анализтерді сыныхтаҷаң лаборатория тоғынар. Пір чардығында терапевттер паза тіс имҷілері. Ӱзінҷі хадылда акушер-гинекологтардың пӧлии полар. Пӱӱнгі кӱнде пӱдірігні «Стройинвест» пірігіс апарча. Тоғыстар тудығ чох парчалар. Ікінҷі паза ӱзінҷі хадыларда кірпістең стенелер саларын тоосчалар. Поларға бетон урулар паза тураның хыры металлопрофильнең чабылар. Прай ол тоғыстарны 30 апрельге тоос саларға пӧгін тутчалар. Наа тура кірзе, наа тиріглер, мебель кирек. Аны аларға хатабох спонсорларны тілепчелер. Алтай аймааның устағ-пастаа паза имнег министерствозы пу сурығҷа тоғыс кӱннің сай апарча. Наа поликлиниканың кабинеттерінзер имҷілер 2019 чылда кірерге сағынчалар. Піс уғаа хадарчабыс пу 2019 чылда, хаҷан піс наа поликлиниказар кӧзербіс. Піс анда сахтапчабыс чарых помещениелер, чоон помещениелер. Пістің полар ікі кабинет, акушер-гинеколог. Ольга Торокова Хубаҷырзар тоғынарға Кемеровтағы имнег академиязын тоосхан соонда 2013 чылда килген. Чиит специалист наа поликлиниканың пӱдіриин прай Алтай аймааның чуртағҷыларынаң хада читікпин сағыпча. Алтайский районда пала тӧріпчелер кӧп. И каждый чылда, то есть, пала саны ӧсче. Халғанҷы чылларда Хакасияда кӧп наа пӱдіріглер чуртасха кирілгеннер. Ол санда имнег туралары. Хубаҷырдағы поликлиниканың пӱдіріл парарын кӧп кізі тузында сағыпча.